beli nyoman dewan titian udah beli nyoman pindah ke jiwat mana nanti buku titiang beli metangi beli titiang mengipi tepangan sekadi mangkin nyentuh beli metangi nyentuh beli mana mengipiang umahe usak napi sane makrano nyen anake buku tiang nyenang ini anake buku beli sawan tukan pedang ne bisa tiang piang mah bisa nyentuh beli ya kehanyoden blabor agung santukan kewenten mah punika kalanyodangin antuk blabur sane agang nyentuh beli ya samponan beli malelungan nah ya nado nyen pengideh tiangan abuk kok itu nyentuh beli sampunang di tepangan sekadi mangkin beli melelungan nyentuh beli nyoman bayo ke panggih sampun janten nemu sengkala santukan pasti kau bisa nyentuh beli nyoman bayo pati sane kepangih nyentuh beli nah tukang wang kene tuh Pak D rago ngibur sambil memancing gening-gening gitu Pak D bagus Pak D kobra ke pemekasnya Pak D ngibur malu deh ngibur dia astun sing manin tuh paman yang ngurang mana di tepangan sekadi bis mesti sing ngelah nah Kang Wang rago dini nyelimburun mana sambil memancing gin gendang-gending Pak D inge paman inge ya di astun kene ngacur hidup menu madu Kang Wang libur mancing